Tom hung problem tomo nung se big problem sijat youtuber nai pu face nale sila cover hai ni muta no mane borno pura wala janai kok haji bonmo ani mukhang bai nung tomo problem ba ang repair khata nok jodin sa angwe malani muchung hangke ani parangke bisram gonchung sara para ojaga phaimale phaji haji busuk saus tong nage nongni naya hangke naya tongdi an video no busang kalai hangke tanaji huiro hori direct ang sau pulia no joto ano sajaga nai tongnai joto lukurok tai ani subscriber na ang lam sogodo hangke tini no video hangke tani bagi masram ka hangke kaisa community kisi sa masramani o comment asike ano dom ki reja comment norok bo khananya di hangke bo video comment phaimani hangke inko o je sung training khaimani o video ni tolao comment do hangke khoroksa borok TPR official ni tongo bo ano comment khai horuta video eba channel delete ni muni jake comment khai do hangke problem tamo ni ang replay kha biaw se bo tamni sa tamni replay han hai comment section ni abo niya sani niya ani icha ani buskango phaikya ang sajakliya sapri hai ungjak kha hangke comment khaikya ni ko replay ro dubo hangke bo hanhi sipruka angkun pin sayako tomo khainani ba nung serai ni nu mane abo kaisa tamni sanai jol jangma hagi sauta no ke olobo hanhin comment khayo ka tam hnai sai kam korei saung tang di ni nu sai kam korei saung tang di ni nu ge hanhin sauka do angkun phi sayako tamo famous ngai haida ma tong mukhang naila sak tarpore kok sadi na heni bo comment khayota gabono norle tam sanamusung o comment no je poriman khawita gabono ang sapir dangi chong sapra dangi chong ni le tam dor kaba ani o video ni tolao phai comment khanen hake ke temasado au emke borong dolog khana borok share khale kena ge ruthi debru ma hani khorcha tongodo ge bo han hai replay ru kha tam hnai tam hung anota tam hung problem tam nung se big problem sijat youtuber nai fu boss he nale si cover hai sila cover hai ni nota anota ge te kaisa mong ge ruthi debru ma fu bo replay ru khatam hnai ano comment no tom hun problem tom nung se big problem lasa ni nota nung se big problem sijat youtuber ngai fu face nale sila cover hai ni nota no gam chung tam sanmujung mane borno pura wala janai kok haji bonmo kemokhe ruhit narayan fudo lasia replay che khaikyo boro mukhangse anata mukhangse ni nu necha ke boro ana skipping ai chonglai uta ko borok dol gijing no replay la cha share khaile nyai aw ta ke oru hinaren hanye khlaiuka ani dolna tom hunchanu para boro ni nu ke ang replay riukha ani mukhang bai nung tomo problem ba ang replay khata hai nai sakata mukhang tam problem ne ga ruhinare saka botam ni sa ang simia buibo ungu haite ko mane borok dol gasin saitong khata abo hai nyai ang simia buibo ungu ne ga bisal deru mate khoksa mongke bisal deru ma nai mongke do mongke tani replay re tom kok phirok sanung serai para boro mongol garyoda ni nano acha norok parok kahno ano khus khage do ge sanaya para ke tong kok phirok sanung serai para boro hanhin hukabo
bisalta para boroni sungka khandi nok jodin sa angwe malani musung hangke an parangke bisram gonchung sara para ojaga phaimale phaji haji busuk saus tong nage nongni nok jodi oma hegi jodi kok sakake wala jane kok sakake ma wala ni haji norok bai jiska pano erengere ang bolok da khaitong ha khlaya da tong ani video nai kheba tong dita nung nai kheba nai ta nai kheba nai ta ha naya ke naya tong di an video no busang kelai khangge ta na ji huiro hori direct ang sau saje hangge subscribe ta khadi like ta di video ta na di suja kok oro hage nangnung ni oro hage comment ta khaibe haji oro thamji kajani kok bo sari para bora hai bora kam kok khirok jani saijong diba busuk saun khabon ro ha asuk hage oro saijong ano busuk saun kha asung saus ngangge Instagram ang link riwana description link rijak tong na di o jaga o text khaji namara na khe nam boro se nam borok santi ba ga bisal tam ni kok phiroka bo tom kok phirok ja para boro hani sungka ঠিক আছে নরগে মালানি হাজি para ang sanai dong no tik-tikan sanai phadi malai phadi saus dong hake busuk dong busango saus dong hake busang phani kok sabad yang bai thani jalan seri chau norok bai norok tinra norok tin cha jona bai huda hodi borok sore he ga hanya bisal tamni replay rokha para borok serai nini thnyada musung ni nu nung thnyada musung mane naya bo mane simen ngai ta nini thnyada musung ni siu bo kharo para boro serai nung thnyada musung ni sunga no gam tung tam sana musung nu ha bo ti serok se pa thnyada musung ni chajang di ge han han bon bo saw kata noi sung sabo nung sinia ko para sari phat direct kama khanung ni no mane asik krakhe sai sake bo तामने छने गुंडा माने एक बिरी नायक दाथाय गुंडा ना हनाय तामने छजने बो एक बिरी प्राउड नङि छौता बो साइ छजुंगे आसके मारंग जाखाता बो डाइरेक्ट कमाना तिफा बा आको नरना आं तामले सागानु हा नरना आं ताम सागा सारि नरना आं कोन छेले आं एकमादरा आं बिदु खाने मुसुं खायो आं बलक खाने मुसुं खायो हा नरक नायखेम नाय दंता आरो बिदु तला आनि बिदुओ tolak phane comment khai sana tam dorka nong ni ha hai ni nya ke norok sajai khan norok dol king salai ta ha or bai or norok tang ha ke sabibe ha an phunge ke sari borok direct kama khati pu para boro ni singti rene aske mane phan monok jai tong haite boro na ke modo kite kaisa mungke elenjoy riang do ke elenjoy ri takhok no bo ano comment khaimani full fight dara ni comment khaiman do aruhi narayan bo tam hni aro replay rekha o je full fight dara man jaga o elenjoy riang ni comment no hani chauta bo ke boroni full fight number di bulanya khe ni nu direct bulanya khor sachang yune sir boro kone ase erengere o elenjen riang nota ge ta khoi elenjo riang abo sabjan amo sinian do ge ereng phane ano boro ani video phane comment khane saijom hoyo ta ko hai ni nyai ereng no joli jagai channel delete khaji po para boro nanu amtirok ta ko hai ni saijom hoyo ge elenjo riang bono ta ni replay kha bokhe ano singna ni tokna ge norok ase album snam di hinmasi a bokok no sama se angba norok hai maya digi o sungui thangkana haja sungjak thangkana ni sakata bo mane ano hni tong khata bo kedo ge ta khuk elenjeri ang abo angye do abo ruhi narayan song je borok tin cha jona ano je domki renai borok se ano nin borok sano domki renai je borok se no replay ro do aruhi narayan song
Hingke elenjeri han heru hinare no repair ka sabo ani number nawi tom khainai nei kun number nangya si menke morong kha borong ha kasa phalron himano borok se sapiri menke biskida norok se jodino TPR tai tam tong bishal tai urfin narayon tai saptong tijono sajono tong borok pujan thek saibrena TPR tongo ge ruthi tongo ge urfin narayon kasi tongo ge bishal deru mahni kasi tong borok tinjona ke sarjona ngan norok malanya musung hangke direct Instagram o link rijak tongo description no nadi nor engdi thanginai saus tong hake text khadiano text khainai ano number nai malanya musung hake direct malai pheji hachi bisrang onjo sikon sara area o masang sana musung oda de borok hiana he hage dom ke ti male norok hai borok tongunyo sung hai borok gojo kai mayango bujikhada norok hai borok tong hangke haji tirong no hi tam sanani pora ekbiri thamjiga thangkang tamni sana hi hangka bono je ano nai tongnai lukurok norok sadi je borok ni comment je samon ang reply rijak ba saikna reka gabo norok tam sana mujung sadi haji je ano sajagi tongnai rokta sajagi je ano nai tongnai rok tam sana mujung bong no comment khai sari tolabo ang khek biri pora joli thangka tam hi an kun kok saw haja bor munchu wala jane kok bula jane kok pa namar sedi pu ereng phanyai sai tong phayu ang kunung ka haja yangle nogo buambu phani sakati chaise han phaluguri dong hana botirok nang ngen amna he comment khaja sari haji udah hodi hi norok he borok tongunyo sunghai ba sini dopha tebo tola kelugo saiman guna giri ki borok senang ngene he tomok somong baji dom kirti borok hoda nang ngene saus tonge phaithani saus tonge phadi da hodi hingga abono angke sanamu songnong no norok comment khai sadi ge jeni bagi video asung sinai ge o video bang khaya ni tongmo se ek biri thamji kai thangka o comment nugunyai ge norok le tam sanamu sung comment khai sari